Bukannya bini lu? Iya, Bang Ojak. Bang Kasman? Ini. Abang ngapain di sini? Mau ke pasar. Neng mau ngapain? Mau ke pasar juga. Abang mau beli apa? Mau beli, Pak. Pancingan. Bang Ojak mau mancing sama Babe. Ya kan, Bang Ojak? Lu kenapa, Di? Iya, Ji. Anu. Ulu-ulu, Beh. Saya maaf ya sama si Tisna. Saya lupa belum bayar kontrakan. Gimana kalau minggu depan nggak apa-apa, Beh? Biasa lu, Madi. Bro, Bang Ojak lama banget ya? Udah hampir jam 10, Bro. Kalau gua kesiangan, kapan gua ngasih pancing ke bini gua? Kapan bini gua masak? Mbak, lo telepon dong, telepon. Man, ayo, sorry Man. Tadi gua nungguin duit yang bayar. Iya nggak apa-apa. Udah ngatur ya, nitip gerobak. Iya. Lihat, bro. Rod, Di, lu tahu kagak? Ini sendal dari kulit. Kulit apaan? Kulit apa? Di, kulit apaan nih? Ulu-ulu, kulit apaan ya? Maaf, Beh. Saya lupa lagi. Kalau lihat dari halusnya sama warnanya, ini kayaknya kulit kebo. Coba dah, lo rasain. Kagak usah, ntar cebur lagi. Wah, kagak bakalan nyebur lagi. Enak aja. Gua mundur tuh. Man, itu bukannya bini lu? Iya, Bang Ojak. Bang Kasman? Ini. Abang ngapain di sini? Mau ke pasar. Neng mau ngapain? Mau ke pasar juga. Abang mau beli apa? Mau beli, Pak. Pancingan. Bang Ojak mau mancing sama Babe. Ya kan, Bang Ojak? Iya. Neng mau ngapain? Mau nemenin Pos Surti belanja. Oh. Iya. Ayo, Mbak. Ayo, mari. Hati-hati, Neng. Iya, Bang. Ayo, Bang Ojak. Beh, ini cepet amat jalannya tuh. Gua lapar nih. Aduh. Kenapa berhenti, Beh? Gua nginjek gituan. Pasar baru belok ke kanan, sendal baru nginjek gituan. Gua balik duluan dah, gua nyiapin makan buat si Alia. Man, jangan-jangan bini lu beneran beli panci juga, Man. Gawat, Bang Ojak. Kalau bini saya jadi beli panci juga, saya punya panci dua dong. Ya jangan-jangan dia mau ngasih surprise juga kali ke lu. Mbak Tini, Bang Kasman kayaknya agak aneh ya. Aneh kenapa, Mbak? Kayak menyembunyikan sesuatu gitu loh. Menyembunyikan apa? Katanya mau beli pancingan. Masa di toko beras? Bang Ojak, kayaknya beneran beli panci dong. Udah samperin sono. Enak, Bang Ojak. Masa orang mau surprise disamperin? Ya juga ya. Mbak, Bang Kasman masih di belakang kita. Iya, Mbak. Tuh kan, kayaknya Bang Kasman itu mau beli panci juga deh, Mbak. Kali aja dia mau bikin kejutan supaya Mbak Tini terkejut. Ya, terus gimana dong, Mbak? Ya udah, kita pura-pura nggak jadi beli aja. Nanti Mbak Tini bilang aja pancinya kemahalan. Biar nggak jadi beli. Iya, Mbak. Bang, pancinya kemahalan. Nggak jadi beli deh. Kalau kemahalan masih bisa ditawar, nggak usah teriak. Itu kaki kenapa pula? Gua nginjek gituan. Oh. Mbak Surti emangnya tak jualan, Be? Gua kagak tahu dah. Bang, mau beli beras kagak sih? Kagak, Bang. Saya cuma mau ngecek ini beras asli apa dari plastik. Lah iyalah, ini beras beneran, masa beras mainan? Bang, maaf ya. Ya, ojek, balik no. Ayo. Hah, gua lupa bawa kunci lagi. Ya udah, lu duduk aja dah, tungguin si Surti ya. Tak usah lah, Beh. Nanti aku datang lagi ya. Misi, Beh. Iya. Ada aja ya. Saya. Semuanya jadi berapa, Mas? Semuanya jadi 25, Mbak. 20.000 aja deh. Udah pas, Mbak. Ya udah, 25 tapi tambahin bayam satu ya, Bang. Oh, ya udah. Gak apa-apa. Tapi kan Tini nggak mau beli bayam, Mbak. Buat saya aja, buat bikin gado-gado. Ya udah deh. Makasih ya, Mbak. Makasih ya, Mbak. Iya, tapi satu aja. Sama saya aja. Sama mbaknya aja deh. Oh, super sekali. Pilihan hidup Mbak tepat. Itu. Hati-hati sayang. Bukan orang. Mari makan, Bos. Gua kagak nafsu makan. Memangnya ada apakah dengan gerangan, Bos? Dari pagi Ratna kagak balas SMS gua. Mungkin Mbak Ratnanya sedang sibuk, Bos. Sebaiknya Bos telepon saja langsung. Kok nggak diangkat, Mbak, teleponnya? Nanti aja. Ya, mati. Kagak diangkat. Mungkin Mbak Ratnanya sedang sibuk, Bos. Coba telepon lagi saja nanti. Iya. Mari makan, Bos. Terima kasih. Kenapa nasi bungkus Sapri diambil, Bos? Kan tadi elo yang nawarin gua makan. Ojek, Bang. Kamu aja, Pur. Lu aja, John. Beneran buat aku, coy. Jangan dong, John. Buat saya aja. Saya kan baru narik sedikit. Ayo. Ayo, Bang. Dah. Udah. Berangkat.